kalome wena kun chutak mai kan ho du den remin ro saka lom thu kasoya thil thuma dam da kasoi lo banga pathianin remati chuan indigni ai ma chuan kan ho tu tena in sum don na chung chang ma an lo la to na te hei kulal phok zuala kan chief secretary mowa kohre sorkarlaya Burma saka chugos wala ko sum ko pasaria meeting an nekte sum ko koreta meeting an nek tele engineer mona khelte in si saka chugos sum ko koreta akia sum dondona tora Burma atama helicopter akia pa an thodante in sum dondona bulgari lambo du gen ni dante kanla ngai kha anga in chumi ba chuan Mungkin ni kai pun tu nak soal kan, hai kita nak tiba, kalau boleh betul nak. Tu saya rasa jualah, kau sangat cukup sem real Papua, lunglei, sim lampang, lafwade, siam sana turin, development, asal balik turin, lunglei hyper committee, andina. Sang ini pada mak musuh. MNF सरकार कुंसो माखान लुंगे हाई कोर्ट कमिटी आपको ऐसा मुझे जो चेयरमैन समझे ले फल अने जो सांग ले परी तो ना सांग ले सोमे पथुम सोमबली बालन सीरियर कुमच कुमा तोंगरे सरकार लुंगे हाई कोर्ट कमिटी या कोई साफे चु वाइब्रेट से समझुम ले परी अने हेमी बा आगियन कमिटी ना डेवलपमेंट रो माना से फला तम तकते अल्लाह ओमा Pasti ni lama dia kan, aku tu kan mula mula kerana soi tu lah, tapi orang ialah kakak rumah dan soi ni sela. Oleh, cucang ni, kita tu ni nak boleh kan soi turi, kau pernah maya ni jangan, soi dokan mazal tu, kain hak masa kain haya, zindagi lecen maya, isok ni seti katia, kamu logo ni, beda cuci tu ni ya, amar lucu kapak tu dokumen sekat amat tam. Kalau forma cuma cuan boleh Mizoram ko cuma kan ho tu masa tem kalau ulang le harus sana tu te andi bunte le kan macam tu dia ke mana kan naik boleh lian kasoi do nali kasoi kira yang kalau kau maya power sector hilian sia tam kau maya kasoi do berapa muli Indian law minister hui Karena dekat sini Minister hui dibuatkan Unleashing India, Powering the Nation di Asia kacira India na minap power cungcanga hari produk cungcanga dan le tu azam te ama mo te Asia ka cungde cuta na soi masa ani creation development of the power sector is the key to any economic development at the end. Masuk na rapi semua dia power sector yang betul tu apa yang mau beri dia kalau kita tertopila Mizoram na makan kaya dulu tanya sama sebuah sebelum lepas nikah Aizola 75 DG kilowatt kan ni dana elektrik bena tu Mizoram na powerhouse kan ni masa berani sama sebuah sebelum lepas ngama sesuatu dia Assam State Electricity Board nuajanin Mizoram itu kan indang bea PWD Noya Electric Department Electric Sector ka aunwe ani sama sebuah sebelum lepas tu dia Mizoram awal Karnataka kilowatt KV sebelum lepas line zoom tu kan kena 66 KV line dia megawatt sebelum akal kan tidak ani 11 KV dia megawatt pun kalau kan mana mengklaim tu ya cuci jual 132 KV the point kilowatt za somthun megawatt za somthun jual kalau kan dia kata history tu kan hendak kan belia dijual topik pangab yang sesuai kan finance minister somtak kan presiden Chin kan presiden Nibo Patihan jara anda mga sorkar kada chief minister tura kan berisay awamra umaya kada pangka dia sang ini pari takhan kongres sorkar kan power lama
maso na nasa tatne atuma ma la sa bema empower committee adinani chumi adin chon the pa to pin ma la he de ya pala na lien de de ani or developer IPP kanti ne na he de hi mala turin memorandum of understanding asia ka tuivol megawatt sumli ne pani tuivol hi apora duri is Thailand mula ani hi SPML Energy Limited ka kata ne kumsang ina somle pakhat thasom pakhat nithum thasom pakhata MOU ka tuiri ni megawatt sumthum le pariat pechok thehi sesom mula ani ya SPML Energy Limited ka kata ne thomian nithum thasom pakhat sang ina somle pakhata MOU ka Klong hydro project megawatt summa panga pechok thehi West Highland bulami hi MSCM Century Ferros Calcutta tenen niso bharet sang ni som le pania MOU asia ka biology dam project megawatt sombe pechok thei niso bharet sang ni som le pania MS Sikharia po limited nen MOU asia ka tichuan CPSE on the Central Public Sector Undertaking chumi ne na mala bhona turjuan Cologan Stage 2 megawatt jali som pechok thei kol somula ko dur NTPC New Delhi ni tenen ni som hile pani thaso pani sang hile pariata MOU sia ka simply hydro project megawatt jali som thule panga pechok thei jelgong lung khobula ko dur nipkon silong nen ni som hile paru kami sang hile soma MOU sia ka Lumrem hydro project megawatt jari somle panga thingsai bola khuatur nisko silong ne nisom nila par khani sang nila soma MOU asia ka mat hydro project megawatt somsare par pechok thei rokla is bola khuatur nipko ne na tang duni nisom nila par khutum sang nila soma MOU asia boka empower committee ating hura khan para na lien pui ne dani nakila budget chungchang kala soyanga he mahala mate hi set kami fa mo khan poisan chunga an kho panga chu a kho zo chu goina tui de 12% kan de yang puan 12% to 13% de kan de do nani tihen congress sarkar ma sa MOU kan sia zum so khalo kilo tin taila megawatt zathum chuang at honi power kan de do dina ani amar chu na local zela hen de hi alo flop da de uvek maya tuivol hydro project megawatt somli la pathi nei SPML Energy na titura emu ganjia tha an ha sa to lo man so kha bu in kan sela tijo wa cost kuda an pe ya consultation kan si fa wa cost ministry consultancy ni chumi chu megawatt somli la pathi somli la pali pechok thei during DPR and CM ta an hiam ta dei mai nakina achan kala soya tu na hian akal meka during ni megawatt sumtu ka pariat pechok thei tur SPML na kan ti kha anni khan na tho to ro ban kan ban le a kan so kha kha wa post tho ka megawatt sumti le pali pechok thei during DPR and CM hen pe chu ako sa mula nen lang dan project so ka kan so kha lai khan nakina cheng zoi kala soya ichuan long megawatt somwa panga pechok thei siam senchu tinanti kan ti kha an to patuna hian CWC DPR sem turin an bele me ka Central Water Commission an lu jil me ka chuan biology dam project megawatt somwe pechok thei tur po kha Sikaria power limited nanti kha adopta nakina chiam nilai Mizoram politics ki deni wangin ka soi doa tin Cologan stage 2 tepo kha megawatt jari som pechok thei kha chan sang atui chin awang te thil dang dang wangin atopa tin simpui pui megawatt jari som thum panga pechok thei tur le lungre megawatt jari som panga pechok thei tur kha kan ban san fel ta no pokani achan chu central
External Affairs Ministry tenen thebato pin man la lung reng le sim tui pui ko sela barmara pe machan a chim do na chu bang chuan Central Ministry ten Burma te an bek no a reng chang lo ba min ti ko turin min man ka a to ta chuan mat medot som se le kon te chu te tu hi Central Border Commission in tuna hian DPR a sim chu jom me kani kan chin kan ni hot sela chuan tui ni na kan soi te ya tui ni medot som tu le pariat pe chu the se som bula ko tur kha kan soi ta khan sami som pakhat November ni thuma SPML energy ka kata ne MOU kan je ka an che thita klok lo bangin work cost ne MOU kan je kan ti ti le a sa medot som ni le pali pe chu thin aman siam ta ni chu megawatt som ni le pali pe chu ten siam nuwa kan sarkar tho kan abo zuya BRICS kan tia BRICS Brazil Russia India China South Africa inzom khom khan New Development Bank NDB and tia and siama poi sang tho khoma chu ta chuan an rau chewa masona turka soft loan interest rate te in masona na an tho china ni chumia chuan Ministry of Finance khan min kaltir ta hla maya kanu tu mana na wangin ti chuan akal zela an pass lo ti ko an to rem amar official ta an pass su New Development Bank BRICS khan board of director meeting December ni sang ile so le bakwa sang hai meeting an ya chuan tui ni hydro project medwa chali som panga project crore Bible zali som le panga se na tu chu min bom sakta a environment and technical studies de na at holio in US dollar noi thum India ko sai Bible se le point na pe an pas na ni di chuan Bible se zali som le panga jang hian 80% hi BRICS noya loan la ku ni a chu me interest su 1.25% ani atern no interest chu ko chu onward kan generate nuwa revenue kan ne nuwa chok interest ka lam ko ni a di chuan 20% chu state tum ani vetani di chuan medwa suni bali hi awa in lo siam daila Mizoram sarkar taliu le tu ani a percent ko azawa Mizoram sarkar taliu le ani le medwa sum le pariat ke chok thei tui ni se nga tinga sum le pari kan tita ka hi ka soi fia duwa tunma ministry na support and pek tam ngai lo kha kan hiat china support an betani Ministry of New Renewable Energy small hydropower division chuan July ni sang ni so le palia ali ta number chu so do mayam 7.5 crore emo megawatt tina ani no 20 crore per project a tanpui ang piang ta official letter so tani tin chu mai ni lovin Ministry of Power chuan March ni le sang ni so le pakua khan megawatt sum ni le panga hoi lam chin siam nan 1.5 crore megawatt kata 1.5 crore megawatt tanpui na ape theni ti ang ta lama chu te chu kong siam nan te le do na te tu da man du ni renewable energy ka chu atui ko na sen so ta khan crore sum ni khen apa tanpui theni megawatt sum ni le pangachin chumi ne bang chu sum thu ne pariat kha sum ni le palia sarkari atitlata ni ti kha kan soi do ni ni chena ka soyam kha sang le sum le pakua sa ha board meeting in min bom pui to a environment mala na turin US dollar noi thum pe a phal he ani ti chuan sarkar lo tla sang le sum le pariata ti chuan tui ni small hydro project siam tum le hen lim pe do chu Jung ni sang ni som ni khan Mizoram sarkar chuan alo no ta
ano chana chuan he project hi technically le economically in a ho in chief minister arin lo wa ani ti an memorandum tarlam ani tuna chuan BRICS kan ti kha anong bil to sang ni som ni le pakata chon chuan kan sei ta Brazil Russia India ti vel ba kha Egypt Bangladesh UAE Uruguay in an zom da boka chu megawatt som tu pari da tanga megawatt som ni le palia anu tu nan ti grab na chan an ti dia na chan ani a thon lo tho kan nei tu kha sang ni som ni a technical sam tin Central Ministry sang kalkan huwa BRICS New Development Bank foi nehi at chato ke anti huwa kan chief minister tu sani somdia a economically na wali tu logone at yo bamin ti to kanita apoi khomaya sokari ennom le sila ka du le ni ka kan soi ani tuilial megawatt som petchok theile bailabi megawatt som le petchok the chungchang hi kan khai kinatan kataram duani tuilial le kan soi ma sa me tuna soi ka soi tam khan megawatt 12% state na thorin kan donga 12% kan dong bo hi atam khop maya tuilial 12% ni au yom khop maya vai don kha acha om ama 12% tan no po hian November sang ni som pasaria ta July sang ni som ni le pan ni inka rakhan 12% Africa power kan don kha leidon taila vital sa som ni le pathum point som pangaman at honin kan dong do ni dijon tuilial hadal project khuana khuan vital sa sa kha chum pan ni sang ni som pasaria khan panania amaro chu sang ni som ni le pan ni July sang ni som ni le pan ni than chuan tuilial tanga power invest na asal na manchu vital sa chum som pakhat ai do ni ati lai sen do mai la lo je kha an le thena ka soi duwa ti chon tuilial chu Central Water Commission abul thumatai kan soya Central Water Commission CWC in sanga chu somle le pathuma investigation an chana kum sanga chu somle le pakwa kumru ani chu investigation ne chu kumru nuwa ani somta sanga chu som buwa pakhata Mizoram sarkar ne na detailed project report DPR a thailuta Mizoram sarkar ina umzuya sanga chu som buwa le pania Techno Economic Clearance Central Electricity Authority CEA chanin amwa forest clearance po hi September ni somni ni som pani sanga chu som buwa le pania amu khana amwa sanga chu som buwa le panga chu ni som pania environmental clearance kan ne le tani hela hen ka soilan du chu CWC yan investigation ne nan tumru an manga Mizoram sarkar na umzu huwa kumli don huwa forest clearance amu chawani achan chu tui thing nuoi chu miza achi chedon chumi turata chu power semi oi omani tikha an chan chanani ni masala helicopter tinan survey video jong chu len thinwa an pomta tin chu nowa chuan sanga chu bosu ko le palia forest clearance an le nuwa kha environmental clearance kha an la pe thelo le a achan chu achan yen ber pakha chu a tui chin tu chin a khuan ke te kan ti ke ra kan ti kha omani ti remote kha an boi kuin environmental so chuan ama chu amnam lo bala ke in hota ta kan phang wala tala chu chi ka soi lo banga sa ka su ko le banga environment clearance kan ne le ta clearance som kan ne noa ma ba kun le chu khoi chen ne kan ko khurang ne poisa kan junam ti an le ta ni heti lai Central Sarkar alai mongok lo ka soi to kha ni jina ka chuan sani som pali a chuan megawatt som ni le pangan huala pam chu miza tin kan kuidon renewable energy ministry na ti power ministry megawatt sahi khen pe chok pe chu miza kong siam na chu miza chu ding chu kan pe an ti to he mi gon lai here khaten kha ala mok lo ani ti chuan overseas economic cooperation fund OECF Japan te do ani a India sarkar ti nai anni he na muna kalin project an bel chianga Mizoram su le pa din mun an munua
state sector da chuan Mizoram sarkar in a particular route helong ti an ringa an ria chu ban central sector da ni se theng da ni pro ho ne me so ni le pakwa sa ka chu so ko le paruka MOU an ziak ta heti laya sama chu so real le pathum so real le palia Mizoram IUT budget to state IUT budget to viable se za so pakhat poi so le palia da ni chung chuan khat za man kha khop thelo ti thila bangin central sector da an rota ani di chuan kum sa ka so ko pakhata DPR siam chalia viable se za so ni le pakwa poi so le pathum ani ta masela sa ka so ko pa MOU an je chuan viable se za thum so ma pakwa poi so le paru lai la ta hemidan hian techno economic clearance jun sa ka so ko le pasaria monia PIB clearance po sa ka so ko le pariata la ni Cabinet Committee on Economic Affairs CCEA July sa ka so ko le pariata clearance apea juan September ni so le pandi sa ka so ko le pariata Union Minister le Chief Minister aluman bumda ni sa ka so ko le pariata amaro chu sarkar tha kumso atola chumino sa ni le pariata sarkar no a kheta to pinman le a guna chuan ni china ka so khan a thona kan don ko viable se som ma do na don ta a chu de chu je sa ni ka viable ki chungchang hi ka soidu ka do konan se ang ka haya National Hydro Project Corporation NHPC sa ka so so le panin February ka investigation antana investigation chan ni Union Energy Ministry ahong henge ani investigation chan investigation so no sa ka so le pali ka kan Mizoram sarkar detailed project report ante lut ta NHPC here Dijon kum sa ka so le pali November ka hian techno economic clearance le forest environment clearance digna se manania Central Electricity Authority le Central Water Commission then NHPC ya zobela tam tak an siama gona soibe sen ni loba June ni sumtum sa ka so le paru regular environment kan ne thlen kan en clearance ma an lamu thei ta lawani abo suina sabio so khari Dijon Saka so le pasaria kudena ahin kan lamang kudena sarkar kan mal chungchang mala June sumtum saka so le pasaria Union Minister Robin meeting le ya clearance breakdown me doing high level team siamin Dr. S.C. Ray chairman ng Noya July saka so le pasari kan Mizoram meeting le kan ya amuna te po an kan ni high level team lutangin sa ka so le pasari price level chu in transmission line to win vital session is somale pathi serngaya chu ania chu a generation cost to par unita chen khate position le pathi ani chular bana CEA Central Electricity Authority clearance ape chu generation cost unique khada position male panga mangal sem chu te kha alopea chu bang engineering aspect in thani se generation cost plomzo na 12% po state in janglong mai sala ti te kha an red ani kumsa ka jo som real le pasari to kama Union Ministry of Energy Romangin Biology to multi-purpose project atan romna khenania energy atan zasomru aba gajun agriculture atan de environment and forest atan de tourism atan de surface transport atan de water resources atan de manturani sangas go somre le pariat November ka Central Electricity Authority in power sector atan clearance apea mase sector dam 40% nei ho khan
clearance an pe be thei ta lova chu ba ka Central Water Commission in multi-purpose project ka siam chu arem lovang hydroelectric project atan rotle turin Mizoram Sarkar anong siya tigil ta a sama jago sumpu August tha a Sarkar in hydro project turin Ministry of Energy rotna athelu le a mase generation cost su inu khada chen bi le possession bi le pariat la ania chu gamin CEA chuan techno economic clearance ape thei chu ngomani kumsanga jago sumpu e pathuma Union Minister of Power Faucet Aizola Lokala Zanga juga sumpu pagi Januari kha kan minister chief minister kan ansoi Union Minister Power ansoi free boka ijon tu zanga juga sumpu le paruka Rama Budra bo in ma ala vele ta kum samni April ni so Maria Khan Mizoram Sarkar hena DPR for the project tu ahanta ni sumpu le paruka survey thamelia kumlinnuwa DPR apelgetani Brahmaputra board here kumliset investigation le DPR seman ang mga apon plak thokat aniyange Central Electricity Authority point September sam ni khan techno economic clearance by the dan awal beta forest and environment clearance ko February ni somile pathum sam ni pathum khan by the dan pe anikani nichina ka soidan le lema renewable energy ina amala la point mo e bakatu megawatt somhibe pama duwe lam chinata environment clearance amai lo ngar ta kaso yakha tuili la ko keite pakhat awum ti awa renewable environment clearance ka rei tak an te do bani tu ma so megawatt somhibe pama chinani tumsang ni le somle palia economic ka environment clearance sangai lo ti aron buong ta bakani amaro su clearance tool techno economic clearance forest environment clearance nei ani nuya compensation lam alo tam vele ta national highway 52 thui tak achin dona le bridge to that ani na sen so chu thuak ani ya asen so ta nian a power generate na milo Vital sa sasong pahilay ang ayaw na chupa chu thuak ani chu abang ka chuan chunjong zelo when sen chuan ani ka ani ai thilpoi mo tak ani tu ma ingem dur kanong lovin ka ria kan soi du chu puchidam pora makha kun masa khan kan ho tu nu zu area ta du be a Pisunya kan di puting cuan asoya tuil ya fiber project atan hian manifesto kan so khachon kan ti kulti ngam atia mitlang au puya he atu soipo chanjin bu chu po tu ma ju in he na tam lo tala ni an pia kan ho ku le puchidam bara ma soi ka ke chu pisunya na soi chu keni tan chuan order ani ati mai ni tu ma chuan tuiria hydro project atan khan central sarkar in poisa khamun ben mai ni ai environment an yam wa thil dang om towa a se so tam le tam lo mai to lo be da ju order ni na ti maya chung ka mai to chuan khariat e moni le survey to oni lo survey tour home tour union minister an cha chu ka chen kha chuan o the na chu survey tourin Union Minister aja choka atu lo ni anti mai thaya amaro chu power nei aduen awangin Union Minister nei na survey aro honchuan an dia lo mati abe sina ni kelinga chu bang chuan puthena chanen ngai ni afa phong le mani tu di lai chuan ka suyang kha pulo de na sanen mani de afa phong le me ka ria sangat zakwa so le pasari an sarkar no abo zui dan minute to minute ka indian viability bulletin ni atumani diala tin pulo thang hola congress ho tu parina abo zui dan usio rola power minister na abo zui dan minute to minute le ale kha ka mo yan tu na kan dalam thu am khan tin lo ni an tumani
chu ba chu pai da pi phone na ba in phone na mai ni lo aga ta ka hian kan ho tu khal ta ta hian ti pui ti nan tu mani ti document sa hian a dangin ka ria chu kan handa kan tu ani pani ka lu chi ka ni chu are tu to lo no ria anai no ti tu ni ka ria tui vai chu chang ni ka soi do a tui vai ni me do cha ni so ka chu te ni phiang mo la ma poi gom bula ko tu ni a sama jo sum ko le ko ka central project ta ni po ko da pe ka ni a chu ti lai jo 12% Mizoram se de na khona kan chan tu ni po ina ma la mo na bangin le khati la ya power minister kulan hin thama anjing ong to lo ba ka khan man mu mai 12% so kan chan tu ni a chu bangin ni po ko to in central project ta issue sa mo state project ka ida mo ti a kulan hin thama ko in ka ong ta ani sanga jo som ko le pa ri ta ni ko tangin state project ka an chu le ta ti chuan sang ni da so ma estimate anan siam chu vai pe cha sa ka ta sari som nga point som do ani to jo ka so me ma kong han sangin a ho ya dur mai to ani no wa Department of Economic Affairs DEF Ministry of Finance Government of India chuan tui vai project me ko chani som chu empower institution DEA Muadin min phal sakta a December so mi leptum sang ni lepakwa an meeting voi ni na pilot project atan India ma ama sapel turin viability gap funding turin min phal sakta ni he ko anya uho la hin afa ko mi ka ria viability gap funding omji ka ke thiam da chuan POP hian kar nuôi sống bằng ăn lễ đùa nuôi sống châu này gì á nuôi sống bằng ăn lễ đùa nuôi sống châu này cho ăn đầy nó khăn nuôi ngani apain nuôi ngai chứ ăn đầy nó sẽ kalau tung về này ăn thì ta chú get funding cho này ta he tui vai me do cho ni so pe chuak the dura ta na sum le pa in dai lo na atana finance ministry viability gap funding min har sakhi India ma amma saperani pilot project ani kan te kan frame te lu ne state din pui pin an dila tu mala project lo tu min har sak kha ani employer committee September ni somre sang le so prothoma juan viability gap funding India ma phasa ani phasa ka viable session hi pe min tiam da bokani June sang ni so pakhata ni so sang so pakhata tender chuania mi pari line an sanga ni masela financial bit an ro bi chun jong da rowa chu bang chuan rental nuwa nipco central sector ini chu kan ko zo don lo ni hi tin nipco central sector me na pek te ania ma se nipco here sang so mi le pani khan kan ki thei do tat lo ngai pe tu state ku da state sector ka non han le ta antia ni ma se la han ni lo ka chon nipco tho hian state share 12% ka lo se la tax dam mo GST mo kha lo se la kan non thok thian ti de ko an non sei ve do ni helai ta ka hi nakida kala soi anga koi wa ro ka ni ria helai ka thil pani thum lian do kan lu chu do na ani le ena tinge kan ho tu ma sa te khan kan ram ko tu sa te khan or lian bui ni lo ke chuak thei ni te ka te kha an lo ti chin ti hi wona mi zo na le kan ho tu ma sa te dem na lia ani na chen po o mama entina mini small project mo hard project khoi wa kan ti te tui wa te le tui pui ka la bu mai cham mo le tu ser ni ele bi tui pa ni lam sia lo wa o be tui cha tui lu sia tui sum pui ram bi lu te le ta te me lu thu me lu ni ke lo wa tu me za ti te kha an sia tu ni ma se ko ni tin e mu za ti kan lam ham chan ka te ben ani e ro chu ka soi wa
chumi ka soi chumi enga tinga li ran ti lo ti ka soi gu chu kan budget na phak lo ni ti pakhat na soi diwa pani na chuan central hian kam mu thi na chuan sam ni so palia renewable energy ministry som ni le pamachin chu environment clearance au pe la kamai do som ni le pamah mu la chuan chumi za megawatt thata vibrant se chumi za chu kan puya tin power ministry ni sang ni le so le pakua megawatt za ni tin siam tu chu megawatt vibrant se som ni thlengin kong siam na le do na kan pe ya ti om da tun ma khat a har sa ni en ti na ni me kan so na kan chi na som le de pathum som le pani ti da ka kan so ya pa ja da ko so ya khat som sari le pani som sari le pathum ma khan mizoram ki budget chu hoi bel se so le pasari poi som go le pathum ani anu kum som le pani le som le pathum ma chuan hoi bel se som go le pa kha be poi som le pariat mizoram budget ani ti chuan som ko le pani som ko le pathum ma chu hoi bel se jali som pakhat poi som ko le paru aroni ya som ko le pathum som ko le pari chuan hoi bel se jama som ma le pari budget aroni ya khala ka ta soi su nom do ma sang ni som pathum som pali khem kha kan budget nei hi plan non plan au mani chumi om je tu ke ai thek zo ka yerma mi entina sang ni som pakhata bible se samthum la sari som pakwa kan budget ania chuga chuan sokar toplo tu sokar building sakna tu chumi kong lai na tu chumi pon sakna tu ti te kha au dani amaro chu sang ni som pali som pama planning commission apo nuwa niti iya au nuwa chuan plan le not plan thong ko lo ba sang ni pakwa sang ni soma lumei high court committee vice chairman ni da ro na ka siam chu kapur lumei high court committee a hian em ma pa sa thona ong lo ministry ma sa kum som khan nuwa so le par chia ko sa pe chu ba chu na tho kan du sia hetin ngen ro ka ro sia ma ka dia kan budget ka divisible outlay hi 1% to man min ka sa vela ka dia min pom sakta chi ni sari chuan sang ni le pakwa sang ni le so ma chuan vai bel sa so ma vai bel sa sari vai bel sa sa thum le la vai bel sa jari ka ka du tu ma the ong ve ni aba chu yerma amana tu ro man sa ba ni ya sang ni so pali so pa ma tham chuan em ma amana tu ro man sa to lo kan tu tu kan nam the ta chu te chu amma apo se tu cha kan har satna ki kan no soi ko ni ya ka soi ta khan sang ni so pali ra le sang ni so pakwa government of India nasa takin po na ma chan buina aron peta chunga bang te chuan ko ri nasa takin atutani chuan to na ber tu ka soi du chu juni so chantin bo hian governor in Mizoram Nuya ko peta siam te za jin je tu ai du ti le prime minister soi pui to tu ni ai ni je ka ni chu kan siar bang lo ma kan lai a tha ta sa lo ba kan lai tha sa lo na be cha uri tu la hian sen to so ka hian mala da chen khat aron nei ta ni kan ga mori kan jil chiang na ba Dr. Hari Babu kambam pati ania amahi BE Electronics and Communication ania MA Electronics and Control System ania ada to ina PhD hi Control System ani ada project na TMM ya di asia tani amaro chu karir mo lo chu ni koin sabi somni le pandira tui vai project megawatt ni so chu te chu a
asot lo ka chon ka na ko na tang lo ka lo ti lo me se mo mo se mo ta ma se ma ni lo ka chon 12% yung lo se la state share dang le tax dang ni min exam book se la kan lo ti le yang ti aron soi le ta ni chu me ya kan soi du chu tu na hian central hian he mi ko ma hian ma la hi aron ni chon tak ma ya entina ka kan engineer se kan ma tu ma chu national highway ko state PWD na khoi ka ni tu na chon central corporation na develop to tu ma budget claim te paisa om mang lo chi na ka selling mula ani training mo te te no la ara thla ni paisa ni omani masa centrally adu job corporation ka ro ni to omani he ni ko ka in tu na he indian cabinet da ro me chu power project apo hian central corporation hian khop sela central hian tila central ina thia tu ma se 12% 13% a chan chin ko ka chang lo sela chu mani nawin GST state a pe poi pe lo sela ti ro nei tu na kal me kan chu mi kal me thia chu ni ko po hian he ho hi in ti lo chon kan ron ti le thia ge ti ta kan ron da he lai a lo lai ka ti ania kan han da mani a ko he bera ka soi du chu he kan president a om boka eng tin nge kan ti ta kan ti hi ka soi du nia India ma aku ka soi suma ti lao bio sa mi som ni pakhada prime minister chuan in bukhom na lian pu ya hian renewable energy kum sa ni le som saria chuan India sarkar hian 70% kan mang matidani tuna hian Mizoram sarkarin kan power chime kum khada grid ta kan le ni avoi bi se jali chu mani kum khada kan le na kum tin vai bi chali kan se chu me chu ni lo ba tuna chuan central sarkar mong ta power le tu te hian an le tama chu miza percent chu renewable energy thing ani durani solar ni mo wind ni mo hydro project ni mo diesel power chung in leitung taila a percent ba ko le the re tu de jo central solar basic so na sata aron siam da chu bang chuan pathian jara kan president pro so ka hui kan sarkar nga kan in to we tu ro ma kan la ingai ka ria flagship program kan ne ma pathin ko na sala ko ne sarkarian flagship program ane chu aki lo tin zela lo mo sani me ko da NLP po flagship program kan ho te nan ne ya central sarkaran dora kumma chung vai pa che sa kan sa ti jo anda thi ta tan po we to de du hian state budget tiam china bangin tu mana ti the lo ba Uisa kan pugle central sector kan ta chuan 12% or 13% mo chok kan chana ni sia chu bang chuan 100% kan se kan chana tu hian flagship program a nei la kan budget a hian kumtin vai bel se maza chu tu na po da ni lo mai la vai bel se zali man po da le thok to ang le zel dom ni lo chuan vai bel se za thum de zali te po hi lo da tai la ko lai building de chu office te ko lo ro ni lo ni mai lo se ka lai to da ni chu ba se bichuan kumman huwa kum sari huwa megawatt zani te kan le thi chuan voina sa mi so mi le pa mi so mi le pathuma ko wa ina na voi be se zali kum tin kan ma kan se pot tu chu di ko man to ona thok the lo I de ka mai to tin sim sim mi alo ro ve ko ma ya Sama tu wasum kole korbahan, Bible se pathum ko so mi le pakhat sengin megawatt ni pechok thei mai jam one siamania tuna jo kum so mi le korban do kum so mi le korban inu hanya apa war siamatanga kan mu to so chu Bible se thum le pakwa ko so le pakhat ani example pa ni ka cho ka so ni chu mai jam chu
sang ni le pakua vai pe som di le pasari po som tu le pakat seng megawatt thum pe chok te chi ma ya kum som pathum kan ran to tu na hian kan apo wa sona kan mu to som som chu vai pe som pali po som di le pakat ani chung de chu ani ka mai po mo em chu power security kan le ngai wona hian inu wala khating sin ni kamanga khating sin ni ka peya nu so in ka sathe masa in saka chu in do man kamang je are ga to ngai do na do te te be chu mai chu man ena tinge in ka sak mai do a thoni ka ida te ko mai do ani le mande wa asam le kai bi boya kan CID kan security te mai tu na pakhat chu grid thi asama tang ko nimon ti to ta se po ri ni kan no wala kan o na de le mete manipur ai di boy manipur state ko na grid po kan na ni atak ta gajon nang was wal de so some in manipur atu na po silai ni mazat ang ulo mazat ang chok niya khabit power impact chuna kha engam makalo ti khobo sela kan thim mai don ni chu ma chu bi le hi atlo so ga all sam so ma in security kan nei lo power security hi kan nei angai ka sia mana oil do ga min poi te iraq te america te anin do to intuna russia le ukraine do to europe in tin ko ma ti ni lo achan chuni sa na kanena Russian gas Europe na man na sajia Germany na man na sajia Germany ne Russia do sila Ukraine ko sila Russia ne Germany na agas than choi ti to sila Germany ju thing chu do apoi do chu bang chu Mizoram hian kan mal lai le hen kan chu kan be se do te Burma democracy ya kan una de dam tak an pem chu na ho chu mase be se do te se pa se tharani en ti amena fero na sia do manipur kan sia asam le ne tinge bangladesh kan sia chu ba Mizoram state here I power security kan ne ki apoi mo min ka sia chung de chu kan han soi du ani ni chena kan sia mai do kha modi hian November sam ni so makata even climate change conference Glasgow an ya kum sang ni da som sare chuan India ma renewable energy hi India power mo zo za samai chu kan mang to don dia dia ma chumi awang chuan ni china ka soyang kan du ko le the to lo kan le jam kha chumi za chu renewable ani turani ti ta kha anon ti ta ta ni chu wangin congress here zo ra ko se tu la tin cha tam ta kan ti to wa wala kan president zong ta mirin kai tak hawa sorkha pura kan ko sai roadway pura kan ko sai la hian kan ngai to na hian power security kan nei kumma chu kumtin vai be cha sani za thum zani zanga daila kumma nuwa kum sari to kan sem pe nga vai megawatt zani kan nei chuan akhir ma lo boy ni sela lo boy ka to ni sela ini chu kan enga kan boy lo kan ti thei hi thula te na pe ni ka sia ka soi duwa kan thil kan ho thil ki thada ko khata to na ka soi chu tuilia 12% cho kan jam au yom le mai ma se an lo chi ki khop mai ka ho tu de apa kan ti thei si lo wa Mizoram Brita ka ro nu ta 12% kan chan ba kha ni ko hian tuilia na ma tham chho chu chu Mizoram se ta asal angai grid dam chunjong an rem pilo sorkhari chu ma cha khoya ma hum na chha the lo kan ta ni lo ma se 12% ba ba Mizoram kan le ni bi boy the lo chu tian ke chu ni ya aruna cha le Mizoram ni hydro project ko energy nei tha kan ni amar chu aruna cha chu snow effect de ni ya agi na zo musum do thori China tanga omania China itu lahir aram chu ma ko ta ta sia tu na pe economist tam tak chuan maram budra in dia me
alu hong le ram bukai akam mai ma ti an mai to ni alu na zu song China tu ni a China la kho to chuan ram bukai kan de ko ma to aru na to pradesh e vur to snowfall kan ti tui siam tak tak kha to ta ba hian power hydro project siam an tum tam ta thi an kan se la ni Mizoram chu kan ei thabio ro na in kan ling na tam ve bi Mizoram chu mo ni ani ya mi ti boy thei ta nong lo chu bang chuan power ai to de tu hian kan to tin ba to palu chu to wa chan ila le ju da mu ti kha huna kan sai tu ni e ka lo me